Oh putain, la taille du camion. Alors lui, fait pas semblant. Hein. Crazy Max, ça doit être la caisse. Ça doit être là où ils habitent. Oh la vache, putain. Oh la taille du camion quoi. Oh, le mec c'est un champion du monde. Ça doit être le métier ça. Donc c'est des forains. Oh la vache, le mec c'est un champion du monde quoi. La taille du camion, il y a 4 trucs.